Khorokthani sal. Mare de mai mui songlai tongo. Iko boro bui joto sini baio. Iko. Ex MLA. Bo khai. Mono muni hino baksa ba. Bo ki himja goro bo himtro hima to asuk saliya kok bagwi. Ta birthday o phai mai song tongbai agi bo catering tongmani. Porobi bumung. Tini birthday ni. Da Koli ni birthday bwsa ni, bwsa chwla ni birthday. Lai mani ta, he da. Puila bong nang manang. Birthday o thokra de mui rok. Kaham khe sadi da. Mai sai tonga. Oh. Ang mai sai tongo. Tamni na nusung da tamni ma mai sai tong sagadi. Abo sumani. Oh, hai se. Da Koli ni bwsala no. Abo sumani mai sao. Oh, okay. Hambai. Nang mana khna maya. Saboni birthday cha phai. Oh. Rahul ni birthday. Oh. Rahul ni birthday na. Hey, kan pong na, pong ayam besar na, ayam besar, ayam besar. Ani bolok lamsogo tini salo, tini ko phunukha kisa ani bolok chaya, kwtal kwtal khaiya, kwtal kwtal subscribe khlaidi, like khlaidi, comment khlaidi. Tini ni sal birthday ni ani dara ni kwlaio, ani dara kwlaio. Borokni bwsani birthday, tini bongni birthday bisingo ang thamaliya, tini mai chamani nana thakur chuchu songni no mampili phunukha tini salo. Mokhai Bhogoban hino bono komun hino chwng dara kwlaio. Iko mo nana kwlaio. Tini salo. Iko nana phaikha. Na bo iko mokhai nophang kwlaio, tabuk thanai nophang kwlaio. Mo babasa mai songmani posonjit kwlaio, bono borok bo hin nugo chwng tini salo. Oh. Yes. Yes, ako muna ni bibi thangka, hakle abo. Ini birthday na bole. Ni mano bo sini ta. Ni mano bo sini. Ang le, ang le, ang le, bebak josing tesi hi, bwskang tei bo hi.